A Dehbi, a Dehbiya, deg uxxam i telliḍ? A yemma, am d-tessawal Seɛdiya n At Ɛli. Wissen d acu akka tebɣa diɣen. Yah, aql-iyi-n, yerna nniɣ-as ad n-ruḥeɣ, aql-iyi-n. Ur heddremt ara fell-i, ah. Kul ass d rrwaḥ ar dagi, kul ass d lpulitik, kul ass d awal. A tessedrewc-iyi tmacint-inna n lexyaḍ, a tessedrewc-iyi. A terreẓ, tugi ad telḥu. Rǧu tura nekk ad kecmeɣ s axxam. Kemm d tamacint n lexyaḍ, nekkini d tibḥirt a Dehbi. Kul yiwen d acu t-yerḥan. Tamacint n lexyaḍa mačči d ayen iweɛren a Dehbi. Atan nekkini taqcict-inu a teznuzuy kullec deg Le Bon Coin qqaren akken. Ini-as i Malika-inem am tt-tezzenz. Malika ara yezzenzen? A yella wi d-mu tezzenz ara nekkini. Attan tuɣal-iyi am llafɛa deg uxxam. Ah, xic a Dehbi, xic. Rebbi-tt, rebbi-tt. Ur ilaq ara am txeddem akkagi. Ad tt-rebbiɣ, nekkini? A yelli, mi s-nniɣ awal i d-ar 10. Acu ara m-iniɣ a Dehbi? Ad d-yehdu Rebbi tullas-nneɣ. Ad s-d-yefk Rebbi ciṭ n wergaz ara tt-yawin, am tettixer akkinna. Ulac argaz, ulac, ulac a Seɛdiya, tugi, a tugi ad tejweǧ. Yah, tugi.